Cada vez más los pacientes acuden a nosotros porque refieren dolores de cabeza, dolores musculares al despertarse, contracturas a nivel de los músculos de la masticación, del temporal, de los maseteros, incluso cervicales, porque realizan una parafunción que se llama bruxismo o aprietan durante la noche generalmente. El bruxismo no solo ocurre de día, que lo podemos controlar, pero donde más puede lesionar las piezas dentales o donde más puede acarrear consecuencias para el paciente es por la noche, porque no tenemos control sobre lo que hacemos. Entonces los pacientes, muchas veces sus parejas refieren que hacen ruidos, rechinan los dientes, o lo podemos simplemente ver cuando viene una revisión dental porque vemos desgastadas las piezas dentales. La causa pues, generalmente se asocia a estados de ansiedad, de estrés más psicológicos, aunque también problemas en la oclusión, en la mordida del paciente, también pueden generar que se realicen movimientos perjudiciales para los dientes durante el sueño. Aparte de los síntomas que refieren los pacientes, de dolor de cabeza o su pareja que les oye rechinar, nosotros en la consulta podemos ver los desgastes en los pacientes en los que se aplanan las cúspides, los picos de los dientes y dejan de tener su forma, digamos, de triangular. Es imprescindible que evaluemos bien la patología para asegurarnos que no haya ninguna patología articular asociada, pero en caso de verse a un bruxismo, el tratamiento habitual es una férula de descarga. La férula de descarga ideal, la que nosotros utilizamos para tratar esta patología, se llama tipo Michigan y tiene una serie de características que son que sea rígida, que sea plana, que tenga una altura mayor que una férula, digamos, de ortodoncia retenedor y que no tenga huellas. También es muy importante que esta férula esté ajustada en función a la mordida, a la oclusión del paciente, para asegurarnos que no haya movimientos perjudiciales para el paciente durante la noche. Para la realización de la férula de descarga lo que hacemos es tomar unas medidas superior e inferior y tomamos un registro de la mordida. Eso se manda al laboratorio y luego el paciente vuelve a venir a la consulta y la ajustamos. Nos aseguramos que haya el máximo número de contactos para que la mordida esté lo más estable posible y que no haya ninguna interferencia en ningún movimiento que realice el paciente cuando duerme. Nosotros normalmente recomendamos los ajustes una vez al año o cuando el paciente note que la mordida no la tiene estabilizada. La férula se va a ir desgastando, entonces si la férula no está bien ajustada, le estamos quitando efectividad al tratamiento. Una de las preguntas que nos hacen nuestros pacientes es si no saben si van a ser capaces de adaptarse al aparato. Pues como cualquier aparato en la boca lleva un periodo de adaptación, normalmente de una semana, en los que los primeros días el paciente pues, saliva un poco de más, puede tener algún dolor dental al despertarse, pero poco más. Una vez el paciente esté bien ajustado con la férula de descarga, nosotros a veces, dependiendo de cada caso, recomendamos realizar también fisioterapia a nivel de la musculatura de la masticación con un fisioterapeuta especialista en la manipulación de estos músculos.